Yn enw yw Aled Evans, wy'n gweithio i S4C fel swyddog cyfryngau cymdeithasol o fewn uh, chwaraeon. O ddydd i ddydd yn yn swydd, um, wy'n gweithio o fewn y cyfryngau cymdeithasol. Um, Mae'r maes gyda S4C yn mynd yn fwy ac yn fwy um, yn ystod y, y cyfnod diwetha. Uh, felly, i ni'n rhoi lot o pethau fel clipiau o ceisiadau, goliau, cyfweliadau ac ati o, o eitemau chwaraeon, a hefyd erbyn hyn, i ni'n dangos lot o chwaraeon byw ar ein tudalennau fel Facebook a YouTube. Felly ni'n ffrydio lot o, lot o chwaraeon ar yn, ar yn platfformau gwahanol ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly mae yna elfennau gwahanol um, i'r rôl. Um, yn hoff beth i am y swydd yw'r ffaith bod ni'n gallu gweithio o fewn uh, y maes chwaraeon de. Um, lot o ddiddordeb gyda, gyda, gyda fi yn, yn chwaraeon, yn wedig mewn pêl drod a rygbi ac ati. Um, a un peth wedyn ers i fi ddechrau yn y swydd yw, yw bod fi'n gallu datblygu hyd yn oed mwy o, o wybodaeth a ddealltwriaeth o chwaraeon eraill o gwmpas, uh, o gwmpas Cymru, um, oherwydd Mae S4C yn sicrhau bod yna ystod eang o chwaraeon gyda ni ar y teledu erbyn hyn, nid jyst ar y teledu, ar ein platfformau um, y cyfryngau ac ati hefyd. Felly, ie, yeah, nid, nid jyst i fi wedi dod â'n ddiddordeb a'n wybodaeth i'r swydd, fi wedi gallu dysgu lot hefyd yn y, yn y swydd ers i fi ddechrau. Felly, ie, un peth sy'n dda am cwmni fel S4C yw mae yna nifer fawr o wahanol adrannau o fewn y cwmni. Felly fi'n bersonol yn amlwg yn gweithio yn y tîm cyfryngau cymdeithasol, ond mae yna dîm cyf uh, cyfathrebu, mae yna dîm marchnata, mae yna dîm um, cyllid, um, a nifer, nifer fawr o, o wahanol adrannau eraill hefyd. Felly mae yna nifer fawr o gyfleoedd gwahanol o fewn, o fewn y cwmni. Fi wastad wedi bod yn rhywun sy'n yn, yn hapus i, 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 aros, i aros gytre a aros yn eitha lleol. Um, fi, fi sy yn, yn Coleg y Drindod yn lleol fan hyn, felly um, o'n i ddim wedi trefili'n bell iawn i fynd, i fynd i'r coleg. Um, a wedyn o ran yn bersonol hefyd, wedi cael yng, yng, yng nghodi a'n magu ar, ar ffarm deuluol. Felly fi'n, os, os, y ffaith bod fi'n gweithio yn, yn, yn lleol i'r ffarm yn meddwl bod fi'n gallu mynd nôl i helpu nawr ac yn y man ac ati hefyd. Felly, ie, um, yeah, mae yna elfennau just personol sydd jyst yn helpu bod, um, bod gweithio yn, yn, yn lleol yn, yn, yn helpu. Nes i ddewis y swydd yma fel gyrfa, um, wel, Mae'n mae, mae e'n faes sy'n mynd yn fwy ac yn fwy. So, felly efallai 5 mlynedd, 10 mlynedd yn ôl, bydde ddim falle y tîm cyfryngau cymdeithasol wedi bod o fewn unrhyw fudiadau, busnesau neu, neu cwmni fel S4C. Ond yn amlwg fel mae'r byd wedi newid yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae e'n faes sydd wedi mynd yn fwy, mae e'n faes sy'n sy datblygu um, ar rad, fi'n credu sy'n gymaint yn gynt na beth oedd pawb yn, yn ei feddwl ac yn ei ddisgwyl. Yym, ie, felly mae rhaid fi weud, falle pan o'n i'n edrych deg mlynedd yn ôl ar beth bydde ngyrfa i, o'n i ddim yn sylweddoli falle taw rhywbeth yn cyfryngau cymdeithasol fydden i yn gweithio arno. Ond jyst, ie, wrth, wrth weithio yn swydd yn flaenorol ble o'n i yn, gyda Menter Iaith, um, nath, nath y gwaith jyst datblygu a gweld bod yna budd enfawr i'r i'r maes cyfryngau cymdeithasol o ran hyrwyddo'r iaith Gymraeg a hyrwyddo'r nifer fawr o wahanol, wahanol bethau hefyd ar y cyfryngau. Felly, mae e jyst rhywbeth sydd wedi datblygu dros amser, i fod yn onest. Oedd e ddim yn rhywbeth falle o'n i'n edrych arno um, yeah, 5 mlynedd yn ôl neu 10 mlynedd yn ôl, fel o'n i'n meddwl bydde, bydde mynd i fod yn, yn yrfa. Mae jyst yn rhywbeth sydd wedi datblygu, datblygu dros amser. Yr ystod eang o bobl um, wy'n cwrdda yn ddyddiol um, a'r talentau gwahanol sydd gyda'r bobl o fewn uh, y gwaith. Um, fel ni'n gweud, oherwydd bod yna nifer fawr o adrannau gwahanol a nifer fawr o bobl yn gweithio yn y maes, mae yna nifer fawr o sgiliau a talentau gwahanol. Felly un o'r pethau sy'n dda yw mod i'n gallu um, dysgu, cyfathrebu gyda nhw, um, a wedyn gwella'n hunan yn, yn, yn ystod y cyfnod jyst wrth cyfathrebu, siarad, um, yeah, a mae'r mae maes technegol, fi'n credu, i ni gyd fel sy'n dysgu gyda'n gilydd, fi'n credu yn ystod y blynyddoedd diwetha hefyd. wedi dysgu shwd gwmynt am wahanol bethau yn dechnegol, a mae e'n faes sy'n jyst yn symud mlaen mor gyflym um, ar hyn o bryd. Felly, um, yeah, dyna beth sy'n dyna beth sy'n dda o ran uh, gweithio yn y, yn y gweithle. Os mae yna ma na potensial mawr i ddatblygu gyrfa o fewn y cwmni. Wy'n lwcus o ran y tîm wy'n gweithio arno a'n reolwr llinell. Mae e wastod yn annog ac yn arwyddo mynd ar cyrsiau hyfforddiant. Mae e'n edrych ei hunan ar, ar, ar gyfer cyrsiau hyfforddiant i ni fel tîm. Felly mae hwnna'n rhywbeth um, dwi'n lwcus ohono o ran y tîm dwi'n gweithio arno, bod yna reolwr llinell sy'n wastod yn eisiau gwthio, gwthio'r tîm, gwthio'r unigolion o fewn y tîm i sicrhau bod, um, bod, uh, bod ni'n datblygu, bod ni'n gwella'n broffesiynol a bod ni, uh, bod ni fel tîm wedyn yn, yn, yn gwella ac yn datblygu hefyd. Wel, o ran y rôl dwi'n gweithio ar hyn o bryd, um, wy'n gallu gweld ymroddiad S4C fel cwmni mewn i gymaint o wahanol um, chwaraeon ar hyn o bryd. Fel ni'n gweud, mae pawb yn cymryd yn ganiataol bod ni'n dangos rygbi, pêl-droed ac ati, ond yn ystod y flwyddyn diwetha, mae wedi bod yn agoriad llygad yn y wech mis dwi wedi bod yn gweithio i'r cwmni o ran faint mwy o chwaraeon um, a cyfleoedd mae S4C yn, yn rhoi hefyd. Felly, fel ni'n ni, um, dangos gemau fel, fel uh, gemau ryngwladol menywod, y Cwpan y Byd fydd yn dod lan, uh, pêl-rwyd a hoci wedi bod gyda ni ar yn ffrydiau ar Facebook a YouTube, ralio, mae yna ffigurau gwych gyda ni'n gwylio'r gwylio ralio gyda ni. Mae'r mae, mae campau jyst yn mynd yn fwy ac yn fwy. Wnaethon ni uh, ddangos uchafbwyntiau gemau'r Gymanwlad, am y tro cynta nôl yn yr haf ac ati. Felly ie, yeah, mae'r mae mae ystod eang o gyfleoedd sy'n sy yn cael ei ddangos gyda'r gyda, cwmni yn, yn wych. Beth fydden ni'n gweud um, fel tip i rywun yw, yw os nag ydyn nhw'n siŵr beth maen nhw, beth maen nhw eisiau gwneud, yw i just fynd mas na a trial gwahanol bethau. Um, dyn nhw ddim yn gwybod, does neb yn gwybod beth sy'n mynd i fod yn berffaith neu beth sy'n mynd i fod yn iawn i nhw nes bod nhw'n trial e, a nes bod nhw'n mynd mas ac ymgeisio. A gall hwnna fod yn, yn gweithio fel, fel rôl aprentisiaeth neu, um, neu bach o waith um, voluntary ac ati. Just mynd mas na, dod i nabod pobl, dod i weld beth mae'r meysydd gweithio fel, ac yna Ar ôl cael blas, penderfynu wedyn ife, ife hwnna sy'n sy iawn i nhw. A os taw e, grêt, os na, falle trial rhywbeth arall. Um, I fod yn onest, dwi ddim wedi meddwl mor bell mlaen â hynny. Um, yn bersonol, dwi ddim wedi edrych mlaen mor bell i weld os oedd uchelgais gyda fi. Un o'r rhesymau bydde yw fi dal yn teimlo'n weddol newydd yn y rôl dwi yno. So fi wedi bod yma nawr ers byti rhyw wech mis. So ie, yeah, dal yn teimlo yn, yn, yn newydd, dal falle'n ffindo'n rhad um, i raddau. Um, felly na, yn bersonol, bydden ni'n gweud bod uchelgais gyda fi ar hyn o bryd. Ond ie, yeah, just parhau i weithio, parhau i wella yn ddyddiol a, a, a gobeithio wedyn jyst datblygu wrth bod yr amser yn, yn mynd yn ei flan. Sicrhau bod chi'n rhoi popeth mewn, mewn iddo fe a gweithio'n galed. Um, yeah, does dim byd sy'n werth, werth e yn dod heb, heb gwaith caled. Felly, yeah, just gweithio'n galed, Um, gwrando ar y bobl profiadol, gwrando ar y bobl sydd yn y meysydd, gwrando ar bobl sydd wedi bod yn llwyddiannus yn y maes maen nhw yno. Hyd yn oed os nag yw'r maes i, i, i nhw yn hir dymor, os mae'r er mentality'n iawn o, o barod i weithio, barod i wrando ac i ddysgu, um, yeah, bydd, uh, fi'n siŵr bydd, bydd, um, bydd y person yn iawn. Odi, mae'r iaith Gymraeg wedi bod yn enfawr i fi'n broffesiynol. Wrth i fi um, edrych am waith pan nes i adael um, y brifysgol ac ati. Felly nes i weithio am wech mlynedd um, gyda yr menter, y fenter iaith lleol, um, lle, yr ardal ble o'n i'n dod o. Felly unwaith nes i weithio fyna, uh, parhau i ddatblygu yn, yn broffesiynol, um, gweithio'n galed ac yna wedi gallu datblygu a symud mlaen i cwmni fel, fel S4C. Felly mae'r iaith, mae iaith Gymraeg wedi bod yn, yn enfawr. i gysylltu gyda um, pobl o fewn y sector, i, i, i gyfathrebu gyda nhw, i ddysgu wrthon nhw, um, yeah, i weithio'n galed. Does dim unrhyw beth yn dod heb, heb sicrhau eich bod chi'n ymroi mewn i'r gwaith ac i'r swydd. Um, yeah, a just gwrando a dysgu wrth pobl sy'n sy yn y maes, yn enwedig pobl sydd wedi bod yn llwyddiannus neu pobl sy'n brofiadol yn y maes, achos maen nhw'n, pobl sydd, pwy bynnag maes i chi'n mynd mewn i, mae'r bobl sy'n brofiadol yn llwyddiannus, nhw yw'r bobl sydd wedi gwneud y pethau iawn yn ystod eu gyrfa nhw yn y maes. Felly ie, yeah, dysgu a gwrando a, a parhau i weithio'n galed. Y rhan cyntaf yn amlwg oedd, oedd y ffurflen a, a'r llythyr. Yn amlwg yn y llythyr, um, gwerthu eich hunain mor dda chi'n gallu, um, sicrhau bod chi'n mynd trwyddo beth yw'r spec y swydd a sicrhau bod chi i raddau yn gallu tico'r boxes na um, o fewn y llythyr, felly dangos i'r i, i pwy bynnag i chi yn ymgeisio am swydd i bod chi wedi wneud y gwaith yna, neu bod chi wedi gallu wneud y gwaith i, i safon neu ac ati. A wedyn, hyd yn oed os oes rhywbeth yn, yn y spec le i chi ddim falle yn wedi gallu cwblhau neu ddim wedi wneud eto, jyst dangos bod chi falle yn, yn, yn broffesiynol, yn barod i ddysgu, barod i, barod i weithio a barod i, i, i ddatblygu. A wedyn, yn amlwg, y rhan nesaf o'r, swydd, o'r, um, o'r broses oedd um, y cyfweliad. Felly y rhan o, o'r cyfweliad ges i, ges i un cwestiwn i baratoi o flaen llaw. Um, felly o'n nhw'n rhoi hwnna i fi rhyw ddoi ddwrnod cyn y cyfweliad. Um, paratoi, jyst cyflwyn, cyflwyniad byr oedd e, rhyw 5 munud i fod yn onest. A wedyn, a wedyn, ie, yeah, a wedyn cyfweliad, um, a oedd na brawf, oedd na brawf iaith hefyd oedd, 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 oedd rhaid wneud um, o flaen llaw, ie. Yeah. Ond dyna'r, dyna beth oedd y broses o ran cael swydd um, fan hyn, ie. Yeah. Wel, yn bersonol, yn amlwg mae e'n lleol i fi, felly does dim rhaid i fi i drafeili lot i'r gwaith. Ond fi'n credu mae Sir Gâr, mae ma 'na, ma 'na nifer fawr o siaradwyr Cymraeg gyda ni yn, yn Sir Gâr, felly mae'r iaith Gymraeg yn bwysig iawn i bobl Sir Gâr. Um, felly, ie, yeah, mae'n mae wych bod, bod, bod adeilad a bod 'na um, lleoliad fel hyn gyda ni, um, wel, jyst tu fas y dre.